Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Dell Latitude'de dizüstü bilgisayarınızın onarılamaz olup olmadığını anlamak için doğru bir inceleme yapmamız gerekiyor. İlk olarak, gerekli aletleri toplamakla başlayalım. Bir tornavida seti, bir plastik açma aracı ve bir temizleme spreyi gerekecek. Bu aletleri hazırladıktan sonra, bilgisayarın alt kısmındaki vidaları çıkarmaya başlayalım. Vidaları çıkardıktan sonra, arka kapağı dikkatlice kaldırın. Eğer bu işlemi yaparken zorlanıyorsanız, plastik açma aracını kullanarak daha rahat bir şekilde kapağı açabilirsiniz. Kapağı kaldırdıktan sonra iç bileşenleri göreceksiniz. O aşamada dikkatli olmalısınız, çünkü iç kısımlarda hassas parçalar bulunuyor. Şimdi, fan ve soğutma sistemini kontrol etmeliyiz. Eğer cihazınız aşırı ısınıyorsa, bu bölümde toz birikintisi olabilir. Temizleme spreyi kullanarak fanın etrafındaki tozu temizleyin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmetle, bilgisayarınızı evinizden alıp profesyonel bir teşhis yapabiliriz. Fanı temizledikten sonra, anakartı kontrol etmek için tüm kabloları dikkatlice çıkarın. Anakart üzerindeki bileşenleri inceleyin, herhangi bir yanık izine veya fiziksel hasara dikkat edin. Eğer anakartta bir problem olduğunu düşünüyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi hatırlatmak isterim. Böylece bütçenizi önceden planlayabilirsiniz. Tüm parçaların kontrolünü gerçekleştirdikten sonra, bilgisayarın RAM ve depolama birimlerini de gözden geçirin. RAM modüllerinin yerinde olup olmadığını kontrol edin ve gerektiğinde çıkarıp tekrar takın. Depolama birimi için durum daha karmaşık olabilir, eğer SSD veya HD'nizde sorun varsa, bu durumu daha iyi anlamak için profesyonel yardım almanız önemlidir. Son olarak, tüm bileşenleri yerine monte ederek bilgisayarı kapatın. Tüm vidaları sıkıca yerleştirin ve arka kapağı dikkatlice kapatın. Bilgisayarınızı açarak her şeyin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, telefon yok, seyahat yok konforuyla profesyonel yardım almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, bazen basit bir müdahale ile sorunları çözmek mümkün olabilir, ancak profesyonel destek her zaman en iyi seçenektir. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.